الله أكبر، الله أكبر. تسليم على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Гьанже Сурату Бакъарал тафсир гьабулаго тӀоцебе муъминзабазул сифат бицана, хадуб кафурзабазул сифат бицана, кафурзабазул хӀакъалъулъги бицана, гьанже уже 13 аят гьачӀинаго мунафикъзабазул сифатги бицун. Гьецинги гӀемерисел цо-цо гӀалимзабаца абула буго, Къуръаналда кибго мунафикъзабазул рехсезе ккана букӀайин Аллагьас. Гьелъул магӀна буго, Къуръаналда гӀемераб бакӀалда мунафикъзабазул хӀакъалъулъ рехсанила ТӀадегӀан Аллагьас. Ай Сурату Тавбаялда рехсана, Сурату Нуралда рехсана, хӀатта мунафикъунила, мунафикъила авра, мунафикъзабазул цӀар хасги гьабун суратцинги буго. Мунафикъунила. Гьелцингиги мунафикъзабазул сифат рехсун гьаб Бакъаралдаги гӀемерисел аятал руго. Цинги мунафикъ щив щвел лъазе ккола нилъеда. Мунафикъ вуго жинца баян гьабулеб рекӀелъ гьечӀеб жо. Ай рекӀелъ куфруги ккун, иман загьир гьавулев чи. Ай жо бусурман вугила загьир гьавулев чи, гьеле гьев вуго мунафикъ. Аварагасги, гӀалайгьиссалату вассалам, абула буго, хӀакъго муъминчи вукӀине кканани, муъминчиясул букӀине ккола иман лъураб ракӀги, мацӀалъги абун, гьаб жиндирго арканаца долда гӀамалги абун, гьаб лъабабго шартӀ буго муъминчи вукӀине кканани. Аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, абула буго къагӀида. Амма мунафикъ, нифакъги букӀуна кӀиго батӀияб. КӀудияб нифакъги, гьитӀинаб нифакъги. Ялъуни цоги гӀалимзабаца абула буго игӀтикъадияб нифакъги. Ай игӀтикъадияб нифакъ буго, ай ракӀ чӀолеб нифакъ. Ай рекӀелъ иман букӀунгутӀи. ГӀамалияб нифакъги, ай дос гӀамал гьабула буго мунафикъасул. Гьанже нилъеца баян гьайила кинаб къагӀидала. КӀудияб нифакъ буго, ТӀадегӀан Аллагьас абула буго: «إن المنافقين في الدرك الأسفل من النار», ай мунафикъзаби рукӀине руго жужахӀалъул тӀинда, ай кафурзабадаги гъоркье рукӀине руго мунафикъзаби. Ай гьединаб мунафикъзабаде гъоркье уна гьале гьаб кӀудияб нифакъалъул гӀадамал, ай игӀтикъадияб нифакъалъул гӀадамал. Нилъеца рехсун рукӀана, гьале гьаб игӀтикъадияб нифакъалъул гӀадамалги руго, дол куфруялъул щуабго сифаталъул ахирисеб сифат. Цо нилъеца рехсун рукӀараб дарсда абун рукӀана нилъеца, щуабилеб тайпа буго куфруялъул нифакъалъул куфру. Гьеле гьеб куфру буго кӀудияб нифакъ. Амма гьитӀинаб нифакъ щиб буха? ГьитӀинаб нифакъ буго жиб гьабурав чи абадияб жужахӀалъув вукӀунаро, додеги абула гӀамалияб нифакъила, ай кинаб къагӀида. Аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, хӀадисалда баян гьавулаго, ай Бухариялдаги Муслималдаги бугеб хӀадис буго, доб Абу Гьурайрадаса бицунебги буго, ГӀабдуллагь ибн ГӀамр ибн ГӀасидаса бицунебги буго, доба абула буго цоялда, ункъо сифат жиндилъ бугев чи, гьев вукӀунила мунафикъ, тӀубарав мунафикъ вукӀунила. ТӀоцесеб. إذا حدث كذب. КӀалъалав вугонани гьереси бицун. Гьереси бицанани мунафикъ. КъотӀи кьуна, къотӀи хвезавуна, мунафикъ. Аманаталъе цо жо кьуна, амана хвезавуна, мунафикъ. ДагӀбадулеб мехалъ ццин бахъана, мунафикъ. Гьеб ункъавго сифат мунафикъасул сифат руго. Ай, гьеб ункъавго сифат инсанас гьабунани, гьев инсанасде абула гӀамалияб нифакъ гьабунила дов инсанас. Ай, доб сифаталда дуца гӀамал гьабунани, доб сифатал духъ ругонани, доб буго гьитӀинаб нифакъалъул чилъун ккола мун. ИчӀана, рекӀелъ иман бугегӀан заманалъ, дуца гьале гьаб аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, рехсарал сифатал, ай гьадина-гьадина сифатал, мунафикъал сифатал ругела абурал, гьал сифаталда гӀамал дуца гьабунани, мун ккола гӀамалияб нифакъ гьабурав чи, ай гьитӀинаб нифакъ гьабурав чи ккола мун. Гьелцингиги асхӀабзабиги рукӀунаан жадарго нафсалда нифакъалда хӀинкъун. Кинаб къагӀидалда? Ибну Аби Мулайкатица абула буго, жинда данде чӀвана, ай дида вихьана 30 асхӀаб. 30 асхӀабасул цонигияв вукӀинчӀо жиндирго нафсалда нифакъалда хӀинкъичӀо. Ай щивав гьев 30 асхӀаб вукӀана, жиндирго нафсалда хӀинкъун жив мунафикъ вугода гьечӀодайилан абун. Ибну ХӀажар ГӀаскъаланиясги абула буго, гьел асхӀабзабаздасан ккола ГӀали асхӀабги, радияллагьу гӀангьу, ГӀабдуллагь ибн ГӀумарги, Абу Гьурайраги, ГӀабдуллагь ибн ГӀаббасги, ГӀаишатги, радияллагьу гӀангьаги. Ай гьединал асхӀабзаби рукӀана жадарго нафсалда нифакъалда хӀинкъун. ХӀатта нилъеда лъала ГӀумар асхӀаби, радияллагьу гӀангьуасул къиса. ХӀузайфат ибн Яманида аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, бицунеб букӀана мунафикъзабазул хӀакъалъулъ. Ай, гьавги, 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 гьавги мунафикъ вугила абун бицунеб букӀана. Авараг гӀалайгьиссалату вассалам хун хадув, ГӀумар асхӀаб радияллагьу гӀангьу бусурбабазул хан вахъун хадув, ГӀумар асхӀаб радияллагьу гӀангьу цо сордоялъ уна ХӀузайфатихъе. ХӀузайфатихъе нуцӀаги кӀутӀун жанивеги вачӀун ХӀузайфатида гьикъула: «Ле, ХӀузайфа, Аллагьасул цӀаралдалъун дица дуда гьарула буго, дуца бице аварагас гӀалайгьиссалату вассаламас мунафикъзабазул цӀар рехсолеб мехалъ гьезда гъоркьан дир цӀар рехсарайищила», – абун. Гьебмехалъ ХӀузайфатица абула: «РехсечӀила дур цӀар, тӀокӀасул цӀар рехсана, рехсечӀо дица тӀокӀабги абизе гьечӀила», – абун. Хадуб доба цоги цо асар руго, ХӀузайфатида рагӀуна цо чияс дугӀа гьабула. Киналниги мунафикъзаби хвезарейилан дугӀа гьабула рагӀуна аскӀов цоясда. ХӀузайфатида рагӀуна аскӀовги цояс гьедина дугӀа гьабула. Гьебмехалъ ХӀузайфатица радияллагьу гӀангьуяс досде абула: «Ле, гьадав чийила, – абула, – дуца гьединаб дугӀа гьабугейила. Гьединаб дугӀа гьабунани, гӀадамазе рекӀелгей гьабичӀо, рекӀелгеялъе чи хутӀуларила гьебмехалъ». ГӀемерисел гӀадамал мунафикъзаби ругел. Гьелцинги щивав инсанги, щивав бусурманав чиги жиндирго нафсалда нифакъалда хӀинкъун вукӀине ккола, бусурманав чи дов вугонани. Киналниги асхӀабзабиги гьедин хӀинкъула рукӀана. Гьелцинги ХӀасанул Басрияс абула буго, жиндирго нафсалда нифакъалда хӀинкъарав чи вуго муъминчи, жиндирго нафсалда нифакъалда хӀинкъичӀев чи вуго мунафикъ. Ай, дун мунафикъ вуго абун хӀинкъула чи гьечӀонани, ахир кин ккелейила хӀинкъула чи гьечӀонани, гьев чи вуго мунафикъ. Амма хӀинкъула вугонани, гьев чи вуго муъминчи. Гьединаб къагӀидалдаги вукӀине ккола муъминчи. Гьелъ абулаго ГӀабдуллагь ибн МасгӀудица радияллагьу гӀангьу, хӀакълъунго мунафикъасе тӀаде, мунафикъас цониги мунагь гьабунани, мунафикъасе гьеб мунагь букӀуна боржун унеб тӀутӀ гӀадинаб жо, гьадин-гьадинаб вангиан жибго тола. Ай, досул кӀудияб къварилъи гьавуларо мунагь гьабунани. Амма муъминчиясе гьитӀинаб мунагь букӀуна тӀаде бортолеб мегӀер гӀадинаб жо. Ай, додинабги къагӀидалда муъминчиясда жинцаго мунагь гьабураб мехалъ, кутакалда унтула, кутакалда ракӀ бухӀула. Ай, гьеб буго муъминчиясулги гӀаламат. Ай, гьале гьединаб къагӀидалда рехсола руго мунафикъзабазул сифаталги, гьелцинги щивав инсанги жиндирго нафсалда хӀинкъун вукӀине ккола, дун мунафикъ вугода гьечӀода. Гьанже доба бачӀуна суал: аварагасда, гӀалайгьиссалату вассаламасда, мунафикъзаби лъалаан. Дол мунафикъзаби щияха аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, чӀвачӀел, чӀвачӀого жалго щияха дол тарал? Гьениб буго ункъо рагӀи имам КъуртӀубияс рехсола бугеб. ТӀоцебесеб рагӀиялда имам КъуртӀубияс абула буго, хӀакълъунго аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, гьел чӀвачӀо щия гуронани, авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, вукӀана хӀукму къотӀулев судья, къади вукӀана. Цинги умматалъго, единогласно умматалъго абула буго, хӀакълъунго хӀукму къотӀулев судьясда лъала бугонани пуланав чи мекъи вукӀин. Амма досие доказать гьабунани дов мекъи вугев чи битӀарав вукӀин, например, дун судья вугонани, дида лъала бугонаниги, дов хӀакъаб нухалда вукӀин, дов витӀарав вукӀин, дица досие хӀукму къотӀизе бегьуларо. Дица хӀукму къотӀизе ккола, ай, судья вугев чияс хӀукму къотӀизе ккола бицараб жоялда. А так, дида лъала букӀунела абун, дида лъалеб жоялдалъун дица хӀукму къотӀизе бегьуларо. Гьеб буго единогласно бугеб жо киналниги гӀалимзабазда гьоркьоб. Гьелцингиги аварагасда, гӀалайгьиссалату вассаламасда, лъалаан дол мунафикъзаби, цогиял асхӀабзабазда лъалароан, ХӀузайфатида гуронани. Гьелцингиги аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, жиндаго лъалеб лъаялда хӀукму къотӀоларо, долъие нугӀзал гьечӀелъул. Гьеб буго цо рагӀи. КӀиабилеб рагӀиялда абула буго, хӀакълъунго мунафикъзаби ТӀадегӀанав Аллагьас жалго тана, чӀвачӀого, чӀвазе хӀукмуги гьабичӀого, аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, чӀвазе хӀукмуги гьабичӀо, щия гуронани, дол мунафикъзабаца дол асхӀабзабазе зарар кьезе дозда бажарулароан. Щия гурони ТӀадегӀанав Аллагьас дол асхӀабзаби цӀунун рукӀана дол мунафикъзабаца зарар кьеялдасан. Гьелцинги дозда дозие зарар гьабунги бажарулароан. Гьеб буго кӀиабилеб рагӀи. Лъабабилеб рагӀи буго, хӀакълъунго мунафикъзаби, гьеб буго имам ШафигӀиясул цояб рагӀи буго. ХӀакълъунго мунафикъзаби ругел абула руго зиндикъал. Зиндикъалги мунафикъалги цого руго, но цо дагьаб батӀалъи буго доба. Ай мунафикъ вуго рекӀелъ куфруги бугеб, иман загьир гьабулев чи. Зиндикъги вуго довго чи, рекӀелъ куфруги бугеб, иман загьир гьабулев чи. Амма зиндикъасдаги мунафикъасдаги гьоркьоб бугеб батӀалъи буго, зиндикъ валагьун чӀун вукӀуна. Исламалда жаниб цо дагьабги слабость кканани, исламалъе зарар гьабизе байбихьула сразу зиндикъас. Ай исламалде данде рагъ балев чи. Гьелцингиги имам ШафигӀиясул цо рагӀиги буго гьеб, мунафикъ вукӀела зиндикъ. Зиндикъ ватараб мехалъ, зиндикъ вукӀин лъараб мехалъ, досда нилъеца тавбу гьабейила авулела, дов чӀваларила. Ай гьединаб къагӀидал алав имам ШафигӀиясул цо рагӀи. Амма гӀемерисел гӀалимзабазул рагӀи, гьале гьаб рагӀи буго ункъабилеб рагӀи, гьебги буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, хӀадисги буго гьелъул абураб, ай, аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, дол мунафикъзаби чӀвачӀого тана, щай гуронани цоги-цогиял гӀадамал бусурманлъизе, цоги-цогиял гӀадамал исламалдасан лъутичӀого рукӀине. Аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламасда щия чӀваларейил абураб мехалъ, аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламасги абула, дица чӀвала гьечӀо гьел, щай гурони гӀадамаца бицинчӀого букӀине МухӀаммадица жиндирго гьалмагъзаби чӀвала ругела абун. Гьелцингиги аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, дол чӀвачӀогоги тана. Гьелцингиги цониги мунафикъасе гьав чияс нифакъалъул рагӀи абунила абун доказать гьарунги рачӀинчӀо. Мисалалъе босун, вачӀана ГӀабдуллагь ибн Убайил, нифакъалъул рагӀи абунила вачӀана Зайд. Амма Зайдида цадахъ цогияв чи вачӀо, цо чи вукӀана дов, цо чиясул нугӀлъиги босун дов чӀвачӀо. Гьединго Жаллас абурав чи, но Жалласица хадуб тавбуги гьабун цӀияса бусурманлъана дов. Жалласица нифакъалъул рагӀи абунила ГӀумер вачӀана. ГӀумерги цо чи вукӀана, гьелцинги гьелги чӀвачӀо аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, щай гурони цо-цо нугӀзал гурони рукӀинчӀелъул. Ай гьединаб къагӀидалда тана мунафикъзаби чӀвачӀого. Аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, гьеб ункъабго рагӀиги буго гьелда жаниб. Амма мунафикъ гьев чи кафурчи вуго, кафурчиясдасаги гӀодовегӀанавги вуго. Нилъеда лъана гьанже мунафикълъиго батӀияб букӀуна, нифакъ гӀамалиябги букӀуна, нифакъ игӀтикъадиябги букӀуна. ИгӀтикъадияб нифакъалъул гӀадамал руго, жужахӀалъул тӀинда рукӀунел гӀадамал. Амма бусурбаби ругонани, мунафикъасул гӀаламатал жадалъ ругел, мунафикъасул гӀамал жадаца гьаболел, дозде абула, гӀамалияб нифакъ бугел гӀадамал ругела дол. Амма абадияб жужахӀалъул дол рукӀуна. Цинги ТӀадегӀан Аллагьас байбихьула: «ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين». Аллагьас абула буго: «ومن الناس», гӀадамазда гъорлъан руго, «من يقول آمنا بالله», жадаца абулеб, Аллагьасде иман лъунела нижеца, «وباليوم الآخر», ахир къиямасеб къоялдаги жадаца иман лъунела, «وما هم بمؤمنين», амма гьел гӀадамал муъминзабилъун гьечӀела абула буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас. Гьелцингиги муъминзабаз гьечӀела абула буго ТӀадегӀан Аллагьас. Гьелцингиги агьлу-суннаталъул гӀалимзабаца абуна, муъминзаби рукӀуна кӀиго батӀиял, кафурзабиги рукӀуна кӀиго батӀиял. Кинаб къагӀида? Муъмин чи вукӀуна, муъминав чи, гьес иманалъе кверги бакъула букӀуна, иманалда гьев хвезе абун Аллагьасул къадаралда хъванги букӀун. Цо. КӀиялев муъмин чи, жив муъмин чи вукӀуна, амма хадуб иманги живго тун кафурлъизе Аллагьасул къадаралда хъван букӀуна, куфруялъе кверги бакъун. Гьев кӀиялев. Кафурзабиги гьединго. Цо инсан вукӀуна кафурчи, куфруялъе кверги бакъула, кафурго хвезе хъванги буго, цоги инсан вукӀуна кафурчи, куфруялъе квер бакъулаги вукӀуна, амма бусурманлъизеги бусурманлъун алжаналде инеги хъван. БичӀчӀана, гьав кӀиго тайпа кафурчиясулги, гьав кӀиго тайпа муъминчиясулги. Гьелцингиги агьлу-суннаялъ абула, ТӀадегӀанав Аллагьасе ГӀумар асхӀаб радияллагьу гӀангьу вокьулаан. ГӀумар асхӀабида ТӀадегӀанав Аллагь разиги вукӀана, ГӀумар асхӀабица хъанчазе лагълъи гьабула бугеб мехалъцин. Щай гуронани ТӀадегӀанав Аллагьасда лъалаан ГӀумар асхӀаб бусурманлъизе вукӀин, иманалда дов хвезеги вукӀин, шагьидлъун дов хвезеги вукӀин. Гьелцингиги ТӀадегӀанав Аллагь вукӀана рази ГӀумар асхӀабида кафурго вугеб мехалъцин. Гьелцинги ТӀадегӀанав Аллагь рази вукӀинчӀо Ражжалила абулев чиясда муъминчилъун дов вугонаниги. Ай, Ражжалила вукӀана, Бану ХӀанифаталъул чи вукӀана дов, Сурату Бакъараги аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, цӀалун, Сурату Бакъараца рекӀехъе лъарав чи вукӀана, Мусайлиматил Каззабихъеги ун, Мусайлиматил Каззабида иманги лъун, гӀемерисел гӀадамал Мусайлиматил Каззабида хадур рилълъиналъе сабаблъун ккарав чиги вукӀана дов. Ай, дов муъминчи вукӀана. ТӀоцеве муъминчи вукӀана, аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламасго, вачӀун иманги лъун вукӀана дов, амма дов кафурлъана. ТӀадегӀан Аллагьасе дов муъминчи вугонаниги, ТӀадегӀан Аллагь досда разиги вукӀинчӀо, дов ТӀадегӀан Аллагьасе вокьулевги вукӀинчӀо, щай гурони дов кафурго хвезе вукӀаралъул. Ай, гьеле гьелде бикьула буго агьлу-суннат иманги кафурлъиги. Гьадин ТӀадегӀан Аллагьас абула буго: «يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون». يخادعون الله. Ай, гьел кафурал гӀадамаца ТӀадегӀанав Аллагь махсараде ккола вугел. Гьалъул магӀна щиб? Ай, гьел кафурзабада, гьел мунафикъзабада ракӀалде ккола буго, жадаца ТӀадегӀанав Аллагь махсараде ккола вугела. Ай, гьезда ккола буго, жадаца гьабула бугеб жо ТӀадегӀан Аллагьасда бихьула гьечӀила. Жадаца гьабулеб жо ТӀадегӀан Аллагьасда лъаларила ракӀалде ккола буго гьезде. Гьецинги аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, хӀадисалдаги баян гьабуна: «يخادعون الله», ай, Аллагь махсараде ккола вугила абураб жо буго, гьел мунафикъзабазда лъангутӀи ТӀадегӀанав Аллагь, Аллагьасда жалго рихьулелъи, ятунани гьеб жо гьезда замечать гьабунгутӀи. Гьадин аварагасги, гӀалайгьиссалату вассаламас, абула буго, гьез жадацаго жалго махсараде ккола руго. «والذين آمنوا», иман лъурал гӀадамалги махсараде ккола руго гьез. Ай кинаб къайда? Жадаца Аллагьасда иман лъунила абула вуго. Жадаца аварагасда, гӀалайгьиссалату вассаламасда, иман лъунила абула вуго. Гьединаб къагӀидаялда гьаб дуниялалда доз махсараде ккола руго муъминал гӀадамал. Щай гуронани дозда лъала гьечӀо гьаб дуниялалда гуронани гӀумру букӀунарила ракӀалдеги ккола буго дозда, доздаги лъала гьечӀо къиямасеб къоялъ дол эхеде рахъинаризе рукӀин ТӀадегӀанав Аллагьас. Хадуб Аллагьас абула буго: «وما يخدعون إلا أنفسهم». Амма гьел гӀадамаца жадар жалго гуронани махсараде ккола гьечӀо, «وما يشعرون», гьезда гьеб бицолаги гьечӀо, гьезда гьеб чувствоватьги гьабула гьечӀо. Щай гуронани гьез гьаб дуниял цебе ккезабула буго ахираталдасан. Ахиратги жибго тун дуниял гьабула буго гьез. Ахиратги жибго тун дуниял гьабулев чи вуго, жинцаго живго махсараде кколев чи. Амма дуниялги жибго тун ахират гьабулев чи вуго, витӀун ккарав чи. Гьединго дуниялги ахиратги цадахъ гьабулев чи вуго, витӀун ккарав чи. Амма дуниялги бищун ахират тарав чи, гьев вуго мекъи ккарав чи. Гьединаб къагӀидалда жалго жадацаго махсараде ккола руго гьел мунафикъзабаца, гьезда ракӀалде ккананиги жадаца махсараде ккола ругела дол цоял гӀадамал. Гьелцинги мунафикъзаби, авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, жигьадалде араб мехалъ, бусурбаби дора шагьидлъараб мехалъ мунафикъзабаца абула букӀана, ай, УхӀуд гъазаваталда бусурбаби нахъе рачӀараб мехалъ, додинаб къагӀидалда бусурбабаз 70 чиги шагьидлъараб мехалъ, мунафикъзабаца абула: «Бихьунищ дила, жинца абунила», ай, ГӀабдуллагь ибн Убайица абула: «Нижеца абунила, ай, кӀудияца абунила дуда, ай, аварагасда, гӀалайгьиссалату вассаламасда, къватӀире рахъунгейилан, гьел Маккаялъул агьлу Мадиналде рачӀине тейила. Мун дила гьал гӀолохъазухъе гӀенеккун къватӀиве вахъанила дозде данде. Нуж гьанир жадада гъор, жадада аскӀор, жадар мненияги босун, ай, бусурбаби авлавго буго. Нижеда аскӀор Мадиналда чӀун рукӀараани, нуж чӀвазе рукӀинчӀела. Ай, дол хварал гӀадамал хвезе рукӀинчӀела дора». Ну, гьелъие жаваб кьуна ТӀадегӀан Аллагьас, нуж рукъур ругонаниги, ТӀадегӀан Аллагьас хвел хъварав чиясде рукъубе бачӀине вугила гьеб хвелила ТӀадегӀан Аллагьасги абун. Ай, гьединаб къагӀидалда дозда бичӀчӀола гьечӀо доб, дозие бичӀчӀизеги бокьун гьечӀо доб, гьелцингиги доз жалго жадацаго махсараде ккола руго. Гьадуб Аллагьас абулаго: «في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون». Ай, «في قلوبهم مرض», гьезул рекӀелъ буго унти. Ай, щиб унти? Куфруялъул унти буго гьезул рекӀелъ. «فزادهم الله مرضا», ТӀадегӀан Аллагьас гьезул унти дагьабги цӀикӀкӀинеги гьабуна. Щай гуронани гьез гьеб нух бищана, гьеб нух гьез бищараб мехалъ ТӀадегӀан Аллагьас гьезие дагьабги къуват кьуна гьеб нух бищизе. Ай, гьаниб цинги цо-цо гӀалимзабаца абула буго, гьаб буго ТӀадегӀан Аллагьас дозие гьабулеб дугӀа, ай, дозие гьабулеб квешаб дугӀа. Ай, гьезул рекӀелъ буго нифакъ, ТӀадегӀан Аллагьас абулаго гьезул гьеб нифакъ цӀикӀкӀинеги гьабеги. «ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون». Амма къиямасеб къоялъ тӀаде рахъинавураб мехалъ, гьеб къиямасеб къоялъ гьезиеги букӀине буго унтулеб гӀазаб, сундалъун, сабаб щиб гьеб гӀазаб гьезие букӀиналъе гӀоло, щай гуронани гьез дуниялалда гьересилъун гьабула букӀана Аллагьасул каламги, гьересилъун гьабула букӀана аварагасул, гӀалайгьиссалату вассаламасул, элчиги, гьединаб къагӀидалда иман лъезе кколебщинаб жо гьересилъун гьабула букӀана гьез, гьеб сабаблъиялдалъун гьезие унтулеб гӀазабги букӀине буго къиямасеб къоялъ. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги гьазул гӀамалдаса рикӀкӀалъизе. الحمد لله رب العالمين.